Cette semaine dans Japan in Motion, Aipon et Morishi des Passepo découvrent un aquarium qui rencontre un succès fou sur les réseaux sociaux. Ensuite, Ryuji continue de présenter des objets japonais insolites. Place aux origamis colorés et aux distributeurs de jouets. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Attention please, パスポです。はい、ノーゲームノーライフ全オタクの味方、パスポキャプテン白担当アイポンこと根岸愛です。アイポン。はい、この腹筋でオタクの世界中に轟かせるブラジルの皆さん、森の歌が聞こえますか？聞こえるよ。はい、黄色担当森下と森しおりです。よろしくお願いします。品川にインスタ映えする人気のスポットがあるらしいの。あら、あるんですか？そう。まあ SNS でね、やっぱ綺麗な写真とかね、そうですよ。そういうのを載せると話題になるし、そうなの。私たちもやっぱりいつもそういうね、ちょっとなんかみんなが好きそうな画像を集めて載せたりしてるんで。そうだね。だから今日はね、私たちもスマホを手に持ってね、手に持ってインスタ映えするねスポットを探していきたいと思います。行ってみましょう。はい、行ってきます。来ました。アクアパーク品川水族館です。 Les Passepo sont aujourd'hui à l'Aquapark Shinagawa, situé à 3 minutes à pied de la gare de Shinagawa. Cet aquarium, situé en plein cœur de la ville, présente près de 20 000 créatures marines de 350 espèces différentes. Mais ce n'est pas tout. Cet endroit fait beaucoup parler de lui sur les réseaux sociaux, car on peut y prendre plein de jolies photos. C'est Madame Kuwahara qui leur servira de guide. 館内には素敵な写真を撮りたくなる箇所がたくさんございますので、私がご案内させていただきます。よろしくお願いします。 Cet endroit ressemble à un aquarium classique. Qu'a-t-il donc de si particulier? 皆様をお迎えするエントランスなんですけれども、綺麗。 Dès l'entrée, un mapping vidéo créant une véritable mer de pétales de fleurs de cerisier accueille les visiteurs. お魚発かわいい。はい、こちらは季節に合わせて桜鯛という桜鯛で、すごい見ていただくと桜の花びらの形をした模様になってます。 Les thèmes du projection mapping varient en fonction des saisons. Ils sont organisés ici et là au cœur de l'aquarium. Et ça ne s'arrête pas là. なんか始まった。何？これ何？乗ってる。やばい。アトラクションがあるんですか？はい、アトラクションございます。すごい。ちゃんと結構わ迫力ある。水族館でアトラクションあるんだ。すごい。 On y trouve aussi des attractions. 待って、どんだけアトラクションあるの？すごい。しかも可愛い。これ絶対乗ってさ、写真撮りたいやつだよ。これ絶対インスタ映えするやつ。可愛いラッコとかすごい可愛い。すごい。海で泳いでるみたいな。ねね。しかもこの海の生き物たちに乗りながら、こちら右手見ていただくとまた桜なので、乗りながらの桜を入れていただくといい写真が撮れる海のかな。中でお花見してるみたいな。はい、あ、いいこと言う。わー楽しい。いいね。これはね普通に楽しいよ。あーなんか安らぐわー。ね。すごい。ちっちゃい頃乗ったのも楽しかったけど今乗っても楽しい。そうね。楽しいよ。 Après ce moment de détente, direction un autre endroit dont les photos pourraient bien enflammer les réseaux sociaux. 可愛い可愛い。 Voici la zone nommée Atrium. Les visiteurs peuvent expérimenter une fusion entre le monde aquatique et le monde végétal. En cette saison, ils peuvent découvrir des petits poissons dans un décor de cerisier. チェリー。すごい。チェリー。可愛い。何これ？団子？はい、花より団子。なるほど。 Hanna Yori Dango. C'est un proverbe japonais très connu signifiant des boulettes de mochi, les dango, plutôt que les fleurs de cerisier. 花明かりと言いましてカフェバーになっております。
はい、この幻想的な空間でドリンクあるドリンクを、のはい、すごいですねちょっとおしゃれすぎないですか？かわいい。すごい隠れ熊の実。あ違う。ニモです東赤熊の実。違うの東赤熊の実だ。ちょっと大きいんだね。かわいい。Les photos de ces poissons clowns à selle blanche remportent un franc succès sur les réseaux sociaux. 豆からはい背びれのところの白いのを見ていただくと、実はいはハートになってるんですね。なるほど。あ、本当だ。全部そうだ。すごいあこれすごいこれはすごい。これは見収めてください。こっち向いてかわいい。では次のエリアがですね、やばいジェリーフィッシュラウンドルのこれやばい。うわ、やばい。クラゲたちの大空間になります。もうこれめちゃくちゃいい。Cet espace, long de 35 mètres et dont les murs et le plafond sont tapissés de miroirs, est baptisé Jellyfish Rumble. Tout au long de l'année, on peut y découvrir 4 espèces de méduses qui évoluent au gré de la lumière et des effets sonores. C'est 一番の人気フォトスポットがですね、実はこのエリアの真ん中にあります真ん中水槽、はい、こちらですね。うわ、すごい。こちらの真ん中のOn trouve ici un bassin particulièrement plat. En fait, les photos de ce bassin mettent les réseaux sociaux en effervescence. Voici pourquoi. お一人ずつ、こちら側と向こう側に立っていただくと向かい合って写真が撮れるんです。すすごい確かに Nos deux amis dégainent leur portable. あ、すごい。 Les photos donnent littéralement l'impression d'avoir été prises sous l'eau. 面白いの撮れたわどうだったかな。楽しいいや、もうすごい素敵だったんですけど、これでじゃあもう終わりですかね。そうではないんです。実は最後にとっておきをご覧いただきますので、そうなんですか。はい、今からご案内いたします。はいやったー Et maintenant, un dernier endroit qui remporte beaucoup de succès sur les réseaux sociaux. すごい。ここは室内でしょ。 Ce bassin propose des spectacles de dauphins. C'est le premier bassin de ce type au Japon qui permet de profiter d'un spectacle exceptionnel en intérieur et à 360 degrés. Le mapping vidéo et le rideau d'eau utilisés sont issus d'une technologie dernier cri. La collaboration étroite entre les dauphins et l'équipe surpasse tout ce qu'on peut habituellement trouver dans ce genre de spectacle. De nombreux spectateurs ont sorti leurs appareils photo pour immortaliser ces moments inoubliables. Subjugués par le spectacle, Aipon et Morishi en oublient même de prendre des photos. Ces spectacles, d'une quinzaine de minutes, sont organisés en journée et en soirée.
るんですか。ねマッピングもね、ね綺麗で超綺麗だった。もう最初「ウォー」とか言ってたけど途中から声出ないぐらいもう圧巻でしたね。すごかった全部がこうシンクロしててね。なんかねそういうインスタ映えとかじゃなくてガチで本当にここに来て見に来てほしいって思感った。動する。すっごい感動する。映像も綺麗だけど、やっぱ目で見てほしいね。そうはいもう本当にね、こんな大都市にこんな癒しの空間があったとは、もう恐れ入りました。もう本当にすごい、もう入り口からもうイルカショーまで全部すっごい綺麗で、もうすごく楽しかったです。ありがとうございました。ぜひ遊びに来てください。皆さんもね、ぜひこの品川駅からすぐのね、星型水族館なので、ぜひ皆さんデートしたり家族で遊びに来たりしてください。誰と来ても楽しいです、そしてね、私たちも写真いっぱい撮ってましたけど、皆さんもぜひね、ここに遊びに来ていっぱい写真撮って SNS で上げたら自慢になるのでね、ぜひここに来て一緒にこの感動を味わってください。さようなら。Il existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chobito. この地球のあなたのすぐそばにちょびっと変わったやつらが住んでいます。ちょびっとだけよ。ちょびっとだけ好き。少しあれだけどちょびっと共同生活。よーし、今日も張り切って伝説のレインボーピーチを探しにレッツゴー。いや、なんでこんなに集まりが悪いのよ。やる気あんの？ちゃんと来てる僕に言われても。とりあえず全員揃わないと始まらないわ。早くみんな呼んできて。この調子じゃいつまでたっても伝説のレインボーピーチは見つかんないわ。ってことでみんなで家を建てて共同生活をすることに決めたわよ。いいね。結束を強めてどんな困難も乗り越えるわよ。完成。ただいま。何これ。ベリーゴージャスでハイセンスだろ。なんか落ち着かないわね。うるさ。ちょっと何してるのよ。ワイと共同生活やろ。ならこいつらも一緒や。お世話になります。そんなの聞いてないわよ。ボリューム下げなさい。まったく。ちょっとなんで部屋に鳩がいるのよ。鳩は平和の象徴です。いや、私の平均は脅かされてるから。なんなのよ。ちょっと草間ちゃん。あれ、どこ行ったの？ちょっとあんた何やってんのよ。僕結局一人が一番落ち着くんだよね。ダメだこりゃ。ちょびっとたちに共同生活は難しいみたいです。I like it. I like it. I like. I like it. I like it. I like. I like. ちょびっとだけ好き。少しあれだけどさ、ピッとに乗せて踊ろう僕たちと。君はこれ好き。不思議可愛いでしょ。ちっちゃな体で遊ぶかくれんぼ。Get down, let's go. Little by little and bit by bit. いくぞ Let's go. 世界変えてこちょびっとずつ。新しい仲間たち集まれば始まるんだ。I like it. I like it. I like it. I like. I like it. Get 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 get
くれんぼ Place à notre rubrique pour présenter à tout le monde des objets japonais insolites. Qu'il s'agisse d'idées cadeaux ou d'objets pour la vie quotidienne, personne ne sera déçu du voyage. Sainei Ryuji s'est rendu au Tokyu Hands Hiroshima, un grand magasin situé en plein cœur de la ville. Tokyu Hands est une chaîne de 37 magasins dans tout le Japon. Elle propose un très large choix d'objets de la vie quotidienne. こんにちは、西根隆二です。本日も東急ハンズ広島店に来ております。早速なんですけれども、素敵な商品見つけましたよ。こちら弁当箱なんですね。レトロなんだけど今見ると新しい斬新なデザインでございますよ。いやー、今日もたくさんの素敵な商品と出会える予感がいっぱいでございます。今日もご案内いただくのは、岡本さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。 Madame Okamoto Nami est la responsable de la promotion des ventes du Tokyu Hands de Hiroshima. Elle fait connaître les produits sur les différents réseaux sociaux. Elle aime beaucoup les voyages à l'étranger. さあ、文房具コーナーにやってきましたけれども、はい、今日は何を紹介していただけるん今日ですか？は女性に人気のマスキングテープ、はい、今すごく進化していて、はい、マスキングテープ進化してるんですか？そうなんですよ。っていうのが、これは普通がテープ状になってると思うんですけど、はい、一枚一枚めくって使っていただけるマスキングテープになってます。めくる？はい。めくるって、あ、シールみたいになってるってことか。そうです。あ、そうなんだ。もうテープじゃないじゃん。はい。マスキングシールみたいな感じですね。マスキングシールみたいな形ですね。Ça ressemble pourtant à un ruban comme un autre. En fait, il est possible de retirer et d'utiliser l'autocollant de son choix. De quoi donner un peu de personnalité à ses enveloppes, par exemple. 他にありますか？他にはこういった感じで着せ替えが。どういうこと？どういうこと？わかった。本当だ。着せ替えできるんだ。そうなんですよ。Ces rubans-là sont décorés de mignons petits chats. Il est possible de s'amuser à combiner tête, corps et jambes selon ses envies. 他に何かおすすめありますか？他には、はい、こちらが東急ハンズ限定なんですけども、ノートに貼っていただいて、はい、自分仕様のスケジュール帳だったり、カレンダーになってるんですね。はい、なるほど。これ一番実用的かもしれないですね。Sans plus attendre, Sainei Ryuji décide de réaliser son propre agenda. Il suffit de coller sur son cahier le ruban où figurent les mois, les jours, un espace pour le texte, et voilà, le tour est joué. Voici les gashapon, des distributeurs de jouets très populaires au Japon. Chaque machine distribue une petite boule qui contient un jouet différent avec des thèmes souvent surprenants. Le nom de l'objet vient du bruit que fait la machine quand on l'actionne. 今日チャレンジするのはこちらです。じゃん、歌舞伎。ガチャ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 。出ましたね。じゃん。おかめ。でもね、すごいクオリティ高いですね。すごいしっかりしてますよ、作りは。仕事も細かいですね。Le kabuki est un art traditionnel japonais caractérisé par un maquillage très particulier. Ce distributeur propose une série de masques de kabuki pour le plus grand bonheur des visiteurs. さあ岡本さん、続いては折り紙。折り紙ですか。サイネさんは折り紙とかやったりしますか？ちっちゃい時やってましたね。でもね、紙飛行機とかぐらいですよ。なるほど。あんまり複雑なやつはね、今までやってこなかったんですけれども。はい。そういう岡本さんは折り紙得意なんですか？いや、全く不器用でもダメじゃないですか。そうですか。まあでも種類がたくさんありますね。そうなんですよ。いろいろ。お寿司あるんだ。お寿司っていうか回転寿司。だってネタがコーンとかハンバーグとかプリンとかもありますもんね。岡本さんのおすすめの折り紙ってありますか？私のおすすめがですね、この折り鶴。国旗の折り鶴。国旗の折り鶴。この折り紙を使って折り鶴を折ると国旗が出てくるんですね。そうです。Sans plus attendre, Ryuji s'attaque à un origami.
折ると折り鶴できましたね。そして広げるとフランス、これいいですね。へー。Il est possible de plier des grues de toutes les couleurs et ainsi de faire le vœu d'une paix mondiale. 実はですね、はいはい、折り紙だけじゃなくて、ええ、こちらの裏に回っていただく裏、と、はい、ここにリアルなペーパークラフト。ペーパークラフト、はい、めちゃくちゃリアルじゃないですか。そうなんですよ。へえ、白クマとこれはヒョウですか。はい。へえ、これも作れるんですか。そうですね。難しそうですね。Il existe aussi d'autres variétés d'origami. Château, portique de temple ou temple, et plein d'autres choses. Cela fait également un petit souvenir parfait. Certains montages utilisent même de fines lamelles de métal. Voici une armure de samouraï. On trouve également des symboles typiques du Japon, comme des châteaux et des temples. いやー、今日も面白い商品がたくさん登場しましたね、中でもこちらですよ。近くで見ると本当に迫力ありますよね、今日も岡本さんありがとうございました。どうもありがとうございました。